Ай, сенна оттадаьд шо дӀа? Укх къаман тешам ма де, дӀа сенна оттадаьд шо де? Ай, укх къаман кӀалвисача воккхача сага оаш гӀо доаккхаргдеций? Ай, лаьца воаллачун, зулам деш чувеллачун оаш гӀо доаккхаргдеций? Ай, мохк бохкаш хилча оаш гӀо доаккхаргдеций? Ай, зулам мел хургдола зулам оаш хьадергдеций? Сенна деций шо, ва хьакимаш де? Ай, белахь, аз новкъа хеташ яхар, Даьла ловзалора, хӀама баьннаб сона, уж царна уж ханаш кхайкаьча, цул тӀехьагӀа цу боккхий болаш ба цу наха. Къаьстта кхалсаг, маьре яхаш йоӀ саг я Саутиева Зарифа. Эхь деций цу тайпара хӀама? Йист ца хулаш, цу хьакъехьа йист ца хулаш вагӀаш волаш хьакима, валлахӀи-биллахӀи, эхь ма да цунна де. Ай, Даьла ловзалора хац сона-м, ай, дехьа кӀезига меттагӀара ваьнна, кӀезига должность яр. Аз аьлча хӀама мича хозий хӀама, оаш аьлча хӀама дӀахозац. Ай, дӀааьнначо дӀахоза деза-кх из де. Уж нах лийца боаккх цар зулам даьд аьнна, уж нах лийца боаккх сов чӀоагӀа, бетта ца безаш нах, мотт биттам даьнна лийца боаккх уж нах. ХӀана аьлча дӀатӀадехьад из, иштта террористаш ба ераш, экстремисташ ба ераш, власть езаш нах ба ераш аьнна. Уж власть езаш нах бац, уж нах террористаш бац, уж нах экстремисташ бац, уж вай санна миска болаш бусалба нах ба, уж лийца мел боаккхаш бола нах. Шоай яхь хилара, шоашта къам дезарах, арабаьнна болаш бола нах. ДӀаала царга, оаш дӀаала, оаш хьа ца дой, Ӏодергдац шоана къамаьл аьле, дӀаала царга де. Оаш хьа ца дой, оахазара къамаьл юхадергдац шоана аьле, дӀаала. Ай, кӀезига де хьона хала, кӀезига са долаш хала, кӀезига ди долаш хала. Деций чуваха Ӏоха де. Из деррига дӀадоаккх, вежарий. Хьажал, хӀа-хӀа. Из фу яр е, террористаш хилба уж, экстремисташ хилба, деррига дӀадоаккх вай из. Е гӀалгӀай мохк, е гӀалгӀай мохк ба ер де. Ший государственность йолаш, ший флаг йолаш, ший герб йолаш, ший суд йолаш, ший прокуратура йолаш, ший следственный комитет йолаш. Укх Россе Ӏаьдала конституционный конституци да, Россе Ӏаьдала конституци да, цо преступлени хьаяьча метташка е ежа сага тӀехьа еш йола кхел. Из митинг мичахьа лаьттай, из митинг? ГӀалгӀай мехка лаьттай из митинг? Ессентуки мича лаьттай из митинг? Цига бига са наха сен духьа еш я из суд, цига бига сен еш я из хӀай? Ай, укх мехка дий хьона, укх мехка гӀалгӀай мотт лебеш болаш ба, гӀалгӀай жи мегаш яц царна тӀехьа суд. Ай, маланнаш даккха дий хьона, Ессентуки бига еш я са наха тӀехьа де. Тхо юристаш да, тхона юридически дика хов цига доаллар. Юридически тхо юкъе гӀерта йиш яц ма яхий оаш, хьакимаш. Ай, юридически нийса дий из, укх мехкара даьккха дош дӀадихьа. Вай яхача тайпара, Ессентуки, Нальчики дош дувца ма дезаш, малагӀа конституци да из? МалагӀа юридически закон да из? Мичахьа яздаьд из? Ай, хьа мехка хьавоалаве, са мехка ма яьй цо из, яьй из преступлени, ай, са мехка суд дергья-кх де. Ай, хӀираш хьачубаьхка, цӀагӀа вижа уллача малагӀа саг дӀавига йиш йолаш ва? Нохчий хьачубаьхка, цӀагӀа вижа уллача малагӀа саг дӀавига йиш йолаш ва? Ай, дӀачудахе, оаш хьавоалавел царех саг, оаш хьавоалавел шоаш нах дале де. Ай, фу да вай де, ай, Даьла къонара, валлахӀи, дер, цхьанне ала дезаш ма дий ер. Ай, цӀагӀа вутац де, ай, хьона зулам дергда хьона, оал, Ӏаьдало зулам дергда хьона. Ай, сона мишта ду Ӏаьдало зулам? Ӏаьдал нийсхо еш ма дий. Е дош аз аьннадар аьнна зулам дергда сона цар. Аз яхар царга дика дар ма дий. Аз яхар царга хоза дар ма дий. Ай, вай нах ма бий уж, бусалба нах ма бий уж, къаман боккхий нах ма бий уж. Ай, кхо саг, виъ саг вийна, ай, авари жа нах боабаь ара ма лелий нах. Оаш кибигаш хьаийдаь нах боабаь нах ма лелий ара. Цхьан саго царга хьо оаш фу леладу цо оалаш. Цудухьа яхар, бусалба вежарий, доккха зулам да цу наха тӀехьа леладар де. Дала ший могаш-маьрша цӀена тохалба уж де. Дала ший зуламхочун цӀагӀа чухолда зулам де. ДуӀа де царна, цу вай вежарашта дуӀа де. Уж сихонца царна уж арабовлаболаш. Дала ший могаш-маьрша цӀена тохалба уж де. Иштта яхар, вежарий, чӀоагӀа доккха зулам да тахан цу наха тӀехьа леладар. Уж нах кхы бахьал следстви чакхъяккха, ай, тахан сел чӀоагӀа де хьона. Кхо шу даьнна уж нах чубоахк. Каждые 3 месяца откладывать деш. Кхо бутт баьнна откладывать. Аз Владимир Владимирович Путинга яхар аз. Гарант Конституции Российской Федерации ма вий хьо де хьона. Хьона дӀатӀакхахьа харцахьа бакъахьа нах диттача меттах чубехкаб оаш уж нах. Уж нах террористаш бац, оаха тешал ду цу наха тӀехьа. Уж нах террористаш ца хилар, уж нах экстремисташ ца хилар, уж нах власть езаш ца хилар, уж нах хьона духьал ца хилар. Оаха тешал ду царна, укх дерригача гӀалгӀай мехко тешал ду цу наха тӀехьа. Ва Владимир Владимирович Путин, дӀахозаш хьо вале нагахьа санна. Цу наха де хӀама дац, наха зулам даь нах бац уж де хьона. Боккхий нах ба уж, къабенна нах ба уж. Ийша суд мишта ду, цу муш наха фуд цар дер? Ай, Ӏаьдала болхлочун дӀатӀакхийтта хьо латача, ай, эггара дукха де хьона штраф техе дӀа ма вахийтий. Ай, фуд цар дер, ийша суд яхар фуд хой шоана, ва нах, де хьона? Ай, кхо саг, виъ саг вийна сага мишта вахар, из мишта суд, мокх горт мукъа лелаш ма бий. Цудухьа яхар, бусалба вежарий, де. Даьла ловзалора, Даьла воккхалора, доккха зулам да цу наха леладеш дар де. Ай, Конституци лорае, оаш лора ца еш хьожа нах лорае гешт шоана уж. Ай, шо ма дий, эггара хьалха Конституци лорае езар, из лорае аьнна амар де дезар эггара хьалха, шо ма дий. Ай, тӀаккха оал политика я из, по-политически.